2 funud i chwarae. Bale i'w chrimanu mewn, ond ar y foli, erbyn y postyn, a Mwandwe sy'n gorffen. Y dechreuad gorau posibl i dîm Chris Hughes, 2 funud a hanner yn unig ar y cloc. Callum Roberts ar y foli, ond Lifwmpa Mwandwe yn rhwydo i 5 gôl o'r tymor. Owen eto. Galetach tro hwn. Drenewydd yn clirio, mae gan Whitmore. Whitmore nôl i'r canol, MacDonald yn reoli ar ei frest, does dim cam sefyll, a mae MacDonald yn dod â sgôr yn gyfartal. Mor syml â hynny. Y gic gornel yn cael ei chlirio, Whitmore yn casglu, a'i Bale nôl yn uniongyrchol. Mi oedd amddiffynwyr y Drenewydd yn gofyn am gam sefyll yn erbyn MacDonald. Mae e'n rheoli ar ei frest ac yn gelfydd yn curo Dave Jones ac yn sgorio ei gôl gyntaf yn uwch gyngrau'r Cymru. Whitmore yn edrych i'w lled iddi. Yn ffigio. I bast yn cwic yn gywrain a mae'n cael ei chlirio yn y Drenewydd. Yn nôl mae Penybont yn dod. Miles Davies ar yr ongl. Os na dynnu fanna. Mae yna feddwl. Wel, o'n i'n meddwl falle byddai'n gico'r smotyn i Penybont gyda Ben Arman yn mynd i'r llawr o dan y dacl gan Ryan Sears. Y gic gan Ashley Morris, mae'n cael ei hennill gan Sears. I fyny gan Walsh, Arman yn edrych i'w lled iddi Miles Davies. Miles Davies ar y foli! Oh! Ychydig dros y bar. A mor anlwcus, tor rwyd i Miles Davies. Bydde honna wedi bod yn gôl gampus. Y Bale draw i ochr dde y ca. Rushton yn ennill y Bale, Rushton. Ac mae Ismael i mewn, Ismael! O, arbediad campus gan Ashley Morris. Cic gornel gyda'r ail hanner. Cyn Owen a hi, peniad! Nerthol gan Sam Snaith yn rhoi Penybont ar y blaen. Wel, oedd Sam Snaith yn gwbl rydd yn fanna. A mae'r Penybont ar y blaen am y tro cyntaf yn y gêm. 3 chwarter y gêm wedi chwarae. Y Drenewydd 1, Penybont 2. Y gic rydd yn cael ei helpu mlaen. Snaith yn ymateb gyntaf, Snaith! Ac yna, chydig heibio. Cyfle da arall i Penybont a Sam Snaith yng nghanol popeth. 7 munud yn weddill yma'r Barclaydd. Craig Williams y capten, mae'n isiel a mae'n cael ei ffenio'n glir. Arsan, Cowans! Arbediad ragorol arall gan Ashley Morris. Taran o ergyd tro dde gan Henry Cowans yn isiel i'r chwith o Ashley Morris. Gic gornel. Whitmore yn gryf. Yn gyfle. Ymosodiad. Sam Snaith at Wood ymlaen at Miles Davies, does dim cam sefyll yn erbyn Davies. Davies yn taro'r postyn. Mor anlwcus dyma Wood. Arbediad ragorol gan Dave Jones. A'r gêm yn llifo un pen y caer llall. Fe nath y giro Dave Jones, ond yn taro'r postyn. Mor anlwcus a Nathan Wood wedyn, ergyd isiel ar darget. A Jones yn ymateb yn wych.